كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, цхьа мовлид йоьшуш кхайкхина ву вола аьлла. Цуьнга дӀааьлча нийса кхетар вац, тӀаккха цига ваха а ца лаьа. Иза нийса доций хаьа, тӀаккха цуьнга цхьаъ аьлча аьшпаш биттар хир ду, цу хьолехь хӀун дийр дара те аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай галдаьлларг массеран а уггар хьалха диканиг де, вониг ма де алар. Бусулба динехь, бусулба динах цхьа дакъа ду иза, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Диканиг де, вониг ма де алар, бусулба динах цхьа дакъа ду иза. ТӀаккха иза хӀораммо Ӏаддуьтуш хилча иза, хӀораммо шечуьнга алар тӀехь, я шена цхьа аьлча, шен цхьа хӀума юкъаметтиг галер ю аьлла хеташ, кхидерг хеташ, хӀораммо и Ӏаддитича, дӀадолу иза тӀаккха. Цундела даьржа, масалан, бидӀат даьржа, тӀаккха ширк даьржа, цуьнга дӀаалахь нийса кхетар вац иза, иштта хетар ду цунна, хала хетар ду цунна бохуша. ХӀара ислам дин ду хӀара. АллахӀ динна массарна цхьабосса ду иза. Хаза хетойла цунна, хала хетойла цунна иза. Цунна дезойла иза, цунна ца дезойла иза. Иза хьабехк болуш хӀума дац иза. ДӀааьлла, АллахӀа хӀара бо, пайхамара хӀара бо аьлча, оцу стагана и ца дезарха, и Ӏуьнкар хӀоттарха, хьагалдолуша, хьуна цунах къа хуьлуш хӀума дац. Мел хьуна хьайна тӀаьхьа дерг дӀакхачор ду оцу стаге. И нийса кхетар, ца кхетар, иза цуьнан шен проблема ю иза. Коьртаниг, иштта оцу бахьанашца и хӀума Ӏаддитича, массара а хӀораммо Ӏад мел дуьту иза, тӀаккха даьржа иза. Диканиг дӀаолуш, тӀаккха вониг ма де олуш вай ца хилча. ТӀаккха массара а Ӏаддуьту цхьана стага и ала волавелча, цхьана стага диканиг де, вониг ма де олуш нахана и хӀума кхайкхадича, хьо Ӏад хӀунда ца Ӏа олу? Нах санна, нах дерриг хӀунда ца до ахь? Нах дерриг дан дезаш дац адам. Нах-м хийла хьашт мел доцу хӀуманаш леладо наха. Наха Ӏеса бу, наха къинош летош бу, наха дерриг дан дезаш вац. АллахӀо бохург дан дезаш ву стаг. ТӀаккха цундела дӀаала деза и санна долуш долчу меттехьа, иштта хьал ду хьуна, и хӀума нийса дац хьуна аьлла. Цунна иза муха хетахьа, тӀаккха и санна йолуш йолчу меттига ларвала веза, и мел чӀогӀа накъост валахьа а, мел чӀогӀа хьуна уллера стаг валахьа а, цу хӀуманна тӀехь ахь и шега иштта хӀума нийса долуш долу хӀума дӀааьллера аьлла халахеташ валахь, иза накъост вац. Накъост иза валахьара, хьуна пайден накъост иза валахьа, мел а цунна хазахета деза ахь шена динехь долуш долу хӀума ала а аьлла, ша цу хӀуманна тӀехь нисвелча. ТӀаккха накъоста ву хьуна АллахӀ хьахор тӀехь, тӀаккха суннат тӀехь хьо соввоккхуш, динехьа хьуна и хьайн бусулба ваша гича, хьуна Дела дагавогӀуш, тӀаккха бусулба динехьа безам боцуш хилуш хуьлу. И санна волуш верг ву хьан накъост, и ву бусулба ваша. Амма бакъдолуш и тайпа боцуш болуш болу дуьненан хӀуманна тӀаккха ахчан дуьхьа я цхьана даржа дуьхьа лелош долу гергарлонаша, валлахӀи, кханаш къематдийнахьа, АллахӀа Къуръан чохь билгал ма-дарра, вон хилла валара со и хьенех накъост дац иза бохуш, дохковер ву стаг. Ма лаьцна хилла валара аса хьенех накъост. Уьш мелхано и тайпа болуш болу нах кханалерчу къематдийнахь хьуна мостагӀий хир бу уьш. Уллера хилла болуш болу накъостий боху Дала цу дийнахьа, вовшеран мостагӀий хир бу уьш. Дуьнен чохь уллера хилла хьан воцуш йиш йоцуш, хьо цунах ваьлча ца мегаш хилла волуш волу хьан дегадоттагӀа, нагахь санна и Делан дуьхьа и ца хиллехь, АллахӀан дуьхьа аша лелош долу гергарло ца хиллехьа, кхечу хӀуманна иза хиллехьа, кханалерчу къематдийнахь хьо мостагӀа хир волуш ву-кх иза тахана дуьнен чохь хьан дегадоттагӀа, цунах ваьлча хьо ца мегаш хилла волуш волу стаг. Цундела накъостий харжар тӀехь, накъостий лелор тӀехьа самавеш хила везаш ву къонах, ша хьаьнца накъосталла лелош ву. Оцу накъосталло, оцу доттагӀалло дуккха а хӀума стагана луьйш деш ду. ТӀаккха тем более динах кхеташ волуш волу стаго шена нийса хила болуш болу, шена пайденна болуш болу накъостий лаха беза. ТӀаккха шен дине вало, дине кхетам, кхета лууш волчунна дӀадийца деза. Шадерг сразу охьа а хаийна, мел долуш долу хӀума охьа ца дийцахь, жим-жим, жим-жим оцу стагана дуьйцуш, и стаг кхето хьажа везаш ву. والله أعلم.